Паянтан общество пункчӗн хӗрӳ линийӗ ӗҫлесе кайрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма май тупса парасси. Анчах хӗрӳ лини суйлав вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, малашне пӗрмаях ӗҫлӗ. 2007 ҫулта Раҫҫейри ирӗклӗ суйлав фончӗ пуҫарнипе суйлавҫӑсемпе ӗҫлемелли ятарлӑ программа хута янӑ. Хӗрӳ лини урлӑ ҫынсем суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравӗсене тупма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑха чи малтанах ветерансем тата сывлӑх енчен хавшак ҫынсем валли йӗркеленӗ. Шӑнкӑравсене Чӑваш Республикин Общество палати йышӑнать. Ку чи малтанах халӑха суйлав йӗркине пӑхӑнма тата ӑна тивӗҫлӗ шайра ирттерме пулӑшать. Хӗрӳ лини хӑйӗн ӗҫне паян пуҫӑнчӗ. Унта скайп урлӑ Раҫҫейри ирӗклӗ суйлав фончӗн пуҫлӑхӗ Игорь Богданов та хутшӑнчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрӳ линин тӗп тӗллевӗ – суйлава тивӗҫлӗ шайра ирттересси тата социаллӑ ыйтусене татса парасси. Телефонпа суйлавпа ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗлтерме те юрать. Сӗнӳсем пулсан вӗсене те хаваспах йышӑнӗҫ. Хӗрӳ лини скайп урлӑ та ӗҫлет, ҫавӑн пекех СМС-ҫырусем те йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков.